Assalamualaikum, ca-kanca sadhâjâ. Berjumpa lagi dengan kita di Kak Inca Channel. Kali ini kita akan sharing lagi bahasa Madura yang biasa digunakan untuk sehari-hari dalam tingkatan halus atau èngghi bhunten. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen, karena satu subscribe kalian sangat bermanfaat bagi kami. Makan. Adhâ'âr. Adhâ'âr. Mari makan. Ngèrèng adhâ'âr. Ngèrèng adhâ'âr. Tidur. Asarèn. Asarèn. Ayah masih tidur. Bapa' ghi' asarèn. Bapa' ghi' asarèn. Bicara. Adhâbu. Adhâbu. Ibu berbicara ke adik. Èbhu adhâbu dâ' alè'. Èbhu adhâbu dâ' alè'. Pergi. Mèyos. Mèyos. Mau pergi ke mana? Bhâdhi mèyos dâ' ka'dimma? Bhâdhi mèyos dâ' ka'dimma? Membaca. Maos. Maos. Paman membaca koran. Ghuttek maos koran. Ghuttek maos koran. Bawa. Bhekta. Bhekta. Nanti ke sana mau membawa apa? Mangkèn dâ' ka'dissa' bhekta napa? Mangkèn dâ' ka'dissa' bhekta napa? Pulang. Palèman. Palèman. Aku pulang dulu ya. Abdhina palèman dhimèn ghi. Abdhina palèman dhimèn ghi. Rumah. Compo'. Compo'. Mari mampir ke rumah. Ngèrèng alèngghi dâ' compo'. Ngèrèng alèngghi dâ' compo'. Membeli. Ngobângè. Ngobângè. Kamu membeli apa? Panjhennengngan ngobângè napa? Panjhennengngan ngobângè napa? Duduk. Lèngghi. Lèngghi. Silakan duduk. Èyatorè lèngghi. Èyatorè lèngghi. Naik. Nètènè. Nètènè. Naik apa ke sini? Nètènè napa dâ' ka'dinto? Nètènè napa dâ' ka'dinto? Mandi. Asèram. Asèram. Sudah mandi? Lastarè asèram? Lastarè asèram? Melihat. Ngoladhi. Ngoladhi. Kakak melihat lomba layangan di lapangan. Kaka' ngoladhi lomba lajângan neng lapangan. Kaka' ngoladhi lomba lajângan neng lapangan. Mendengar. Mèreng. Mèreng. Sudah mendengar kabarnya Pak Slamet? Ampon mèreng kabhâr Pak Slamet? Ampon mèreng kabhâr Pak Slamet? Datang. Rabu. Rabu. Ibu baru datang dari Surabaya. Èbhu ghi' buru rabu dâri Sorbhâjâ. Èbhu ghi' buru rabu dâri Sorbhâjâ. Pinjam. Nyambhut. Nyambhut. Boleh pinjam sepedanya? Kèngèng nyambut sepèdana? Kèngèng nyambut sepèdana? Ikut. Ngèrèng. Ngèrèng. Mau ikut ke Madura? Mau ikut ke Madura? Kasokan ngèrèng ka Madhurâ? Kasokan ngèrèng ka Madhurâ? Membuat. Abâdhi. Abâdhi. Membuat apa? Abâdhi napa? Abâdhi napa? Tidak tahu. Ta' onèng. Ta' onèng. Aku tidak tahu siapa saja yang ikut. Kaulâ ta' onèng pasèra'an saos sè ngèrèng. Kaulâ ta' onèng pasèra'an saos sè ngèrèng. Mengajar. Morok. Morok. Bapak mengajar ngaji di masjid. Bapa' morok ngajhi neng masjid. Bapa' morok ngajhi neng masjid. Memarahi. Dukanè. Dukanè. Adi dimarahi gurunya di sekolah karena bolos. Adi èdukanè ghuruèpon neng sakola'an marghâna bolos. Adi èdukanè ghuruèpon neng sakola'an marghâna bolos. Panggil. Dhikanè. Dhikanè. Kakak dipanggil gurunya ke sekolah. Kaka' èdhikanè ghuruèpon dâ' sakola'an. Kaka' èdhikanè ghuruèpon dâ' sakola'an. Menulis. Nyerrat. Nyerrat. Bapak menulis surat buat kakak. Bapa' nyerrat sorat bâdhi kaka'. Bapa' nyerrat sorat bâdhi kaka'. Memberi. Marèngè. Marèngè. Adi diberi uang sama nenek. Adi èparèngè obâng sareng emba. Adi èparèngè obâng sareng emba. Oke, mator sakalangkong, tarètan sadhâjâ. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sala lopodhâ pangocabhân sareng tolèsan. Jangan lupa, teman-teman, untuk subscribe, like, dan komen. Mator sakalangkong.